Bon tardi, bon tardi, mi rumannan stimá. Felis, felis. Bon tardi, bon tardi, mi rumannan stimá. Felis, felis tardi. Awe un bia mas nos tei, nos tei, nos tei nos presentá les number 12. 12 ku ta papia di enkarselamentu di Pablo na Cesarea. Pablo a wòrdu hibá komo prezu Ayanan na Cesarea, i akinan Pablo ta detení den e e prizòn ayananan den e lugá Cesarea. Pablo ta sperando pa e por tuma òf tuma presentá su mes pa defendé su mes for di e akusashonnan ku ta wòrdu poné kontra di dje. Lès aki ta un lès masha masha dushi mes ora bo sinta mira kon e enemigu ta orkestá I kon Dios ta inspirá, guia, protehá, proevé i na final di tur kos kumpli ku su mishon ku e tin, ta pa e evangelio wòrdu prediká na tur ser bibu. Pero tabatin mester un hende, i e hende aki Pablo a ofresé su mes, el a pone su mes enanan pa Dios por a us'é pa hasi esaki, pa di tal manera e evangelio por a alkansá i nos awe por gosa di e privilegio di tin e buki aki. E buki sagrado aki e Palabra di Dios. E ta bini por parte di e lokual ku Pablo a pone su mes disponibel pa hasi. E mitar nos ta ban pasa den e lèsnan, e lès 12 aki, ya nos yega na final di nos lès di e kuartal aki, i mi ta kere ta un lès ku nos por bira bèk riba dje ku ta un lès hopi pero hopi importante ku ta supos di a fortifiká nos fe den Kristu Hesus, afirmá nos desishon di ta un kristian i ta sperando Cristo su pronto regreso, mirando cu aki ta locual cu Pablo a predica, su su pronto regreso bek atrobe. Nos laga nos pone palabra di oracion i cu esaki nos ta cuminsa de yeno cu nos les djawe tardi. Bon Dios, nos ta gradici inmensamente, Señor, cu gratis curason cu nos por ta para dilanti dje camera aki i, Señor, cu nos por usa como instrument den bo man pa asina cu bo palabra por yega na orea di otronan, Tata. I mientras cu esun cu añele por sigui share, Señor, nos lo bay predicando evangelio, apurando bo benida, pa asina pronto nos cu ta kere spera bo por bay cas pa tur eternidad. Compaña nos awe tardi, bendiciona nos ricamente, nos ta pidi gradici cu comprendemento y discernimento den nomber di Cristo Jesus. Amen. Amen. Mi, mi, mi ke kuminsá e lès awe tardi ku un versíkulo ku práktikamente ami no a mira a bini dilanti den e lès, pero ta un versíkulo ku ami sí studiando e lès, e versíkulo ei m'a bai serka dje. Ta e versíkulo ei a yama ami su atenshon. E ta e buki di Romanonan kapítulo unu versíkulo dieseis. Romano unu dieseis. E bisa, Pasobra mi no tin bèrgwensa di e evangelio, Pasobra esaki ta e poder di Dios pa salba tur ku ta kere, pa hudiu promé i tambe pa griego. Pablo ta Pablo ta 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 state an algu masha masha grandi i profundo mes. Pa Pablo e no tin bèrgwensa di prediká evangelio. De echo, ta esaki tabata e kos ku a pone ku Pablo a yega na su punto final. E no bèrgwensa di prediká evangelio tabata e klimaks pa Pablo. Tabata e lokual ku a pone Pablo den situashon ku e ta aki. E boldness dje, e e habrika, e kurashi di prediká Kristu Hesus i Hesus resusitá. E netamente e Kristu Hesus resusitá ta lokual a lanta tur e tumulto i tur e stòf i a hinka Pablo den e situashon ku e ta akinan. Awor, mi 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 ke pa nos trata na komprondé, ripará kon e enemigu ta obrando, ripará kon e ta obrando. Pablo a prediká resurekshon di Kristu Hesus entre e hudiunan ku ta sperando Kristu Hesus. Es e no a predik'é entre gentil. El a predik'é entre hudiunan ku ta sperando Kristu su pronto benida. Anto Pablo, di un manera masha, masha, masha profeshonal ta presentá Kristu Hesus i su pronto regreso despues di su resurekshon pa por a laga otronan komprondé ku tin un speransa di bida eterno bèk atrobe. Pero e ta wòrdu mal interpretá, e ta wòrdu mal mirá, e ta wòrdu mal komprondé. Anto ku e mal komprendementu aki ta lanta henter un tumulto te ku nos mira Pablo akinanan pará dilanti di emperadornan, reinan, pa asina defendé su kousa. Awor, lokual ta pone mi mes pone mi bai un tiki, lokual ta pone mi un tiki discomfortable ku e kos aki ta, ta e echo pa bo ripará kon Pablo tabata den un hanchi smal. Ora mi bisa e ta den un hanchi smal, mi ta nifiká ku Pablo tabatin tabata entre dos enemigu, ku tabata e romanonan ku e hudiunan. Dus, eigenlijk e pará meimei di nan. Anto, de echo, e ta pará meimei di nan komo un romano i alabes un hudiu. Dus e e e situashon tabata pèrtá. Pasobra di kua banda nan ta kohe, di kua di kua banda nan nan ta tene pa por a kumpli òf sentensi'é kuné. Na ni di dos banda nan ta ta haña Pablo. Es desi, ora nan bini serka Roma, e no hasi nada kontra Roma. Ora nan bini serka e hudiunan, nan ta gaña ke el hasi kos, pero no hasi nada. Dus Roma no ta mi ke si e tabata un kos hinká den otro. Pero lokual ku tabata bunita pa mi den tur e kos aki ta, pa bo mira kon atraves di e kos kompliká pegá eiden ei, ruma eiden Hesus a pas'é. Eiden el a presentá e evangelio. Ke si, mi, mi ke bo ripará ku no tabata e sirkunstansha òf e situashon ta impidí Dios di presentá Su Palabra. E simple kos ku tin mester ta un hòmber, dor Pablo ofresé su mes. Ha Pablo den su mente e konvikshon di su yamada. Mi, mi, mi a bis'é den e siman aki, mi ta bolbe bisa awe atrobe. E konvikshon di bo yamada ta e kos básiko. E konvikshon ku mi a wòrdu yamá pa Dios pa hasi, ku un propósito, pa hasi algu speshal. Pablo tin koki bon definí den su mente. P'esei e no tabatin miedu. Ta p'esei ora ku atraves di spiritu di Dios e profeta a a mustr'el kiko lo bai pasa kuné ora e yega na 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 Herusalèm, Pablo di kuné, Mi no tin miedu. Mi ta kla di asta muri pa Kristu Hesus. Pasobra Pablo su manera di pensa tabata ku pa ami biba ta Kristu i muri ta ganashi. Dikon ganashi? Pasobra mi ta kere den Kristu su palabra. Hende ku tabata kere, ta konvensí den Kristu su palabra, e tabata ganashi pa Pablo si e muri. Anto si tin ku sigui biba, l'e biba prediká e Kristu den henter su kurason. Mi ke mi ke bo komprondé ku Pablo ta presentá, anto nan ta trese tres akusashon su dilanti. Awor, mi ke bo opservá bon kon nan ta hinka e akusashonnan. Anto, un di e kosnan ku ta bin ariba, un di e kosnan ku ta subi ariba, ta e echo ku e e e e e e e hudiunan, nan tabata astuto. Dus, nan tabata tin un konosementu ku nan usa pa maldat. Nan tabata sa ku e rei Agripa ta por Félix, nan ta bisa ku Félix, Mi por kichi ke bo e su pia, e su pecho ta bini na haltu, anto mi ta gan'é den mi banda. Dus, pa e motibu ei nan a buska e hòmber, kon yama el e Tefulo, Tertulus, anto Tertulus su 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 trabou tabata ta lanta e ego di Félix na tal altura ku su blep di oro ke tabata tin Pa di tal manera Félix no por konsentrá riba lokual ta wòrdu bisá, sino su mente kuminsá drif bai den e elokuensia di dje, anto asina gana Félix na su banda. Pero, manera Hesus a bisa, e enemigu no por bringa kontra e propio enemigu. Félix tambe tabata konsiente di lokual nan lo bin hasi. Hallo! Kòrda bon ku Félix tabata konsiente di e guera ku tabata tin entre hudiunan i romanonan. Dikon nos por bisa e tabata konsiente? Pasobra si bo wak bon, wak kuantu protekshon a wòrdu provee pa Pablo sali for di den, mi ta kòrda e stat ku tabata, no, mi ta kòrda e stat, sali for di kaminda tabata Antiokia, si mi no ta kibuká, sali for di Antiokia bin Herusalèm. Wak e kantidat di protekshon, si mi no ta kibuká, wak kuantu ta e hòmbernan di kabai, wak kuantu e soldatnan ku nan a pidi kompañá Pablo p'e yega san i salvo, pasobra tin un konsentimentu di e tumultu, e guera friu òf práktikamente kayente bibu ku a tin entre hudiunan ku gentilnan, den e kas di gentilnan romanonan. Esei Félix tabata ta konsiente di dje. Anto mi ta bolta mi bèstia di Tertalus. Tertalus tambe tabata konsiente di esaki, pasobra ripará e akusashonnan ku ta tresiendo dilanti ta pa akusá Pablo ku Pablo, netamente Pablo, ta un di e peligernan pa e reino, pa e imperio di Félix. Pasobra Pablo, e promé akusashon ta ku Pablo ta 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 lanta, e e e ta di e ta trese destorsio den e komunidat, e ta mende pone den wèlga e ta. Anto dado momento bo si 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 bo permití e hòmber ki sigui biba, bo reinado lo bira tumultoso, pasobra te ku awor aki bo ta duna nos un bon servisio, un bon trato, ta e palabranan elokuente ku el a usa. Pero mi ke bo komprondé awe anto nunka mas lubidá e kos aki. Bo no por usa maldat anto tin viktoria riba e poder di Spiritu Santu. Pasobra ora ku Pablo bisa ku e evangelio tin poder, ta nifiká ku ora e evangelio wòrdu presentá, ni maske kua kos bo a bin kuné ku ta engaño, e poder di bèrdat den evangelio ta asina poderoso ku e ta pasa meimei dje mentira, habri mente di hende pa nan kere komprondé ku tin un Dios den shelu. Felix, Felix, dado momento ora ku nan a kaba di presentá e e e e e e kon kon Pablo ta un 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 lantadó di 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 problema, un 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 kon Pablo ta un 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 hòmber ku tin un sekta ku ku ta impe ta pone na peliger e reino, kon Pablo a atentá, esei no engaño, atentá di kibra e e e e esfera di pas den e e komunidat hudiu. Dus kon Pablo eigenlik no mester biba mas. Teniendo en kuenta ku ora ku nan a presentá e kos ei na Félix, Félix a duna espasio pasobra na Roma tin mag di papia bai, el a duna espasio pa Pablo papia. Sa ku Félix no a mira nada pa kual akusá Pablo. Awor boso a sa rumannan. Ora ku Félix a Ora ku Félix a presentá, ora a presentá Félix di Pablo, nan tabata konsiente ku Félix tabata un hòmber korupto. Korupshon ta un kos peligroso. Konsiente di su debilidat di korupshon, nan a trata na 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 kumpr'é. Pero e defensa di Pablo tabata asina poderoso ku nan no logra kumpra Félix. Pero Félix su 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 haragan pa e pa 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 kosnan di manera desonesto a pensa. El a pensa ku Pablo ta mesun kos ku e hudiunan. E di, Si mi tene Pablo un par di dia será, e tambe lo ofresé mi sèn pa e sali liber. Ke si, Félix di, Oké, si mi no por haña, òf Félix di, No, mi ta tene e hudiunan aki na liña pa mi pa mi haña nan fabor, pero di otro un banda mi ta buska wak ku mi por haña un ganashi ka Pablo dje aki banda. Dus Félix bisa kiko? Am no, mi ta ser'el i mi ta pensa bin bèk atrobe. Félix, dado mi despues di dos aña ta baha, ta wòrdu trasladá, Festus ta bini, Festus ta yega enanan, pero promé ku Festus yega na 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 Cesarea, e ta pasa Herusalèm atrobe. Konsiente di e guera, e tenshon di guera ku tin, e ta pasa Herusalèm atrobe pa e bolbe kuminsá kumpra serka nan algu, pasobra e no tin konosementu di nan. Dus e ta pasa p'e p'e wak rònt, p'e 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 settle en su mes un tiki serka nan. Anto ora e yega, manera e yega konsiente di e debilidat di korupshon ku ta tin den e gentilnan aki, atrobe e supuesto hudiu fielnan ta bolbe buska un di kumpr'é, pero bia ku un tiki mas agresivo, di asta bis'é mes, Laga nan dismand'é, nos ta mat'é meimei kaminda numa. Pero Festos atrobe ta bai n'e banda. Bisa nan, No. Laga ora e bini ayana nos ta husg'é. Boso a bini Cesarea. Anto bayendo Cesarea, Félix awor ta duna e di dos oportunidat pa Pablo por haña chèns di papia. Awor, Félix ta hasi e mesun kos, e ta haña e mesun kos. Pero Festos, den e kas aki, dor di su no konosementu, ta duna espasio pa Agripa bin aserka. Awor, komprondemos ku Agripa ta tin un bon konosementu di Tèstamènt Bieu, des di di e parti hudaismo. Dus, ora ku Pablo yega dilanti di dje, Pablo awor ta hasi uso di e konosementu ku e tin, anto e ta dirigí su mes den e direkshon ei, pasobra Agripa sí ku konosé, sa, e palabra, e lei. E ta pas'el serka Agripa, pa Agripa komprondé i mira mas kla kiko Dios ta kontra ta bezig kuné. Pero pa motibu atrobe polítiko, Agripa no ta duna Pablo lokual ku e sa ku Pablo meresé. Paso tur dos tabata sa ke no merece prison. Pero pa finnan politico, pa haña ganashi, pa ha keda bon cu pueblo, nan a permiti e debilidad di caracter ei manifesta nan dilanti, cu nan a bolbe serele, posponiendo e tempo atrobe. Bon tardi, bon tardi, rumannan stimá. Felis, felis tardi. Awe un bia mas nos t'ei, nos t'ei. Nos t'ei pa nos presentá lès number 12. 12 ku ta di enkarselamentu di Pablo na Cesarea. Pablo a wòrdu hibá komo prezu ayanan na Cesarea i akinan Pablo ta detení den e e prizòn ayananan den e lugá Cesarea. Pablo ta sperando pa e por tuma òf tuma presentá su mes pa defendé su mes for di akusashonnan ku ta wòrdu poné kontra di dje. Lès aki ta un lès masha masha dushi mes ora bo sinta mira kon e enemigu ta orkestá i kon Dios ta inspirá, guia, protehá, proevé i na final di tur kos kumpli ku su mishon ku e tin, ku ta pa e evangelio wòrdu prediká na tur ser bibu. Pero tabatin mester un hende, i e hende aki Pablo a ofresé su mes, el a pone su mes enanan pa Dios por a us'ele pa hasi esaki, pa di tal manera e evangelio por a alkansá i nos awe por gos di e privilegio di tin e buki aki, e buki sagrado aki, e Palabra di Dios. E ta bini por parte di e lokual ku Pablo a pone su mes disponibel pa hasi. Awe tardi nos ta ban pasa den e lèsnan, e lès 12 aki, ya nos ta yega na final di nos lès di e kuartal aki, i mi ta kere ta un lès ku nos por bira bèk riba dje, ku ta un lès hopi pero hopi importante, ku ta supos di a fortifiká nos fe den Kristu Hesus, afirmá nos desishon di ta un kristian i ta sperando Kristu su pronto regreso, mirando ku esaki ta lokual ku Pablo a prediká. Hesus su pronto regreso bek atrobe. Nos laga nos pone palabra di orashon i ke esaki nos ta kuminsá de yeno ku nos lès djawe tardi. Bon Dios, nos ta gradisí inmensamente, Señor, ku grati nos kurason ku nos por ta pará dilanti di e kamera aki i, Señor, ku nos por usá komo instrument den bo man pa asina ku bo palabra por yega na orea di otronan, Tata. I miéntras ku esun ku añele por sigui share, Señor, nos lo bai ta predikando evangelio i apurando bo benida pa asina pronto nos ku ta kere i sper'é bo por bai kas pa tur eternidat. Kompañá nos awe tardi, bendishoná nos rikamente, nos ta pidi gradisí ku komprendementu i disernimentu den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Mi, mi, mi ke kuminsá e lès awe tardi ku un versíkulo ku práktikamente ami no a mira a bini dilanti den e lès, pero ta un versíkulo ku ami sí studiando e lès, e versíkulo ei m'a bai serka dje. Ta e versíkulo ei a yama ami su atenshon. E ta e buki di Romanonan kapítulo unu versíkulo dieseis. Romano unu dieseis. E bisa, Pasobra mi no tin bèrgwensa di e evangelio, pasobra esaki ta e poder di Dios pa salba tur ku ta kere, pa hudiu promé i tambe pa griego. Pablo ta Pablo ta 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 state an algu masha masha grandi i profundo mes. Pa Pablo e no tin bèrgwensa di prediká evangelio. I de echo, ta esaki tabata e kos ku a pone ku Pablo a yega na su punto final. E no bèrgwensa di prediká evangelio tabata e klimaks pa Pablo. Tabata e lokual ku a pone Pablo den e situashon ku e ta aki. E boldness di dje, e e e habrí ku e kurashi di prediká Kristu Hesus i Hesus resusitá. E netamente e Kristu Hesus resusitá ta lokual ku a lanta tur e tumulto i tur e stòf i a hinka Pablo den e situashon ku e ta akinan. Awor, mi, mi, mi ke pa nos trata komprondé, ripará kon e enemigu ta obrando, ripará kon e ta obrando. Pablo a prediká resurekshon di Kristu Hesus entre e hudiunan ku ta sperando Kristu Hesus. Es e no a predik'é entre gentil, el a predik'é entre hudiunan ku ta sperando Kristu pronto benida. Anto Pablo, di un manera masha, masha, masha profeshonal ta presentá Kristu Hesus i su pronto regreso despues di su resurekshon pa por a laga otronan komprondé ku tin un speransa di bida eterno bèk atrobe. Pero e ta wòrdu mal interpretá, e ta wòrdu mal mirá, e ta wòrdu mal komprondé, anto ku e mal komprendementu aki ta lanta henter un tumulto te ku nos mira Pablo akinanan pará dilanti di emperadornan, reinan, pa asina defendé su kousa. Awor, lokual ta pone mi mes pone mi bai un tiki, lokual ta pone mi un tiki discomfortable ku e kos aki ta, ta e echo pa bo ripará kon Pablo tabata den un hanchi smal. Ora mi bisa e ta den un hanchi smal, mi ta nifiká ku Pablo tabatin tabata entre dos enemigu. Ku tabata e romanonan ku e hudiunan. Dus, eigenlijk e pará meimei nan, anto de echo e ta pará meimei nan komo un romano i alabes un hudiu. Dus e e e situashon ta pèrtá. Pasobra di kua banda nan ta kohe, di kua di kua banda nan nan ta tene pa por a kumpli òf sentensi'é kuné. Na ni di dos banda nan ta ta haña Pablo. Es decir, ora nan bini serka Roma e no hasi nada kontra Roma. Ora nan bini serka e hudiunan nan ta gaña ke el hasi kos pero no hasi nada. Dus Roma no ta mi ke si e tabata un kos hinká den otro. Pero lokual ku tabata bunita pa mi den tur e kos aki ta pa bo mira kon atraves di e kos kompliká pegá eiden ei, ruman eiden Hesus a pas'é. Eiden el a presentá e evangelio. Ke si, mi, mi ke bo ripará ku no tabata e sirkunstansha òf e situashon ta impidí Dios di presentá Su Palabra. E simple kos ku tin mester ta un hòmber, dor Pablo ofresé su mes. Ha, Pablo tin den su mente e konvikshon di su yamada. Mi, mi, mi a bis'é den e siman aki, mi ta bolbe bisa awe atrobe. E konvikshon di bo yamada ta e kos básiko. E konvikshon ku mi a wòrdu yamá pa Dios pa hasi, pa un propósito, pa hasi algu speshal. Pablo tin koki bon definí den su mente. P'esei e no tabatin miedu. P'esei ora ku atraves di spiritu di Dios e profeta a a mustr'é kiko lo bai pasa kuné ora e yega na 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 Herusalèm, Pablo di kuné, Mi no tin miedu. Mi ta kla di asta muri pa Kristu Hesus. Pasobra Pablo su manera di pensa tabata ku pa ami biba ta Kristu i muri ta ganashi. Dikon ganashi? Pasobra mi ta kere den Kristu su palabra. Hende ku tabata kere, ta konvensí den Kristu su palabra, e tabata ganashi pa Pablo si e muri. Anto si tin ku sigui biba, l'e biba prediká e Kristu den henter su kurason. Mi ke mi ke bo komprondé ku Pablo ta presentá, anto nan ta trese tres akusashon su dilanti. Awor, mi mi ke bo opservá bon kon nan ta hinka e akusashonnan. Anto un di e kosnan ku ta bin ariba, un di e kosnan ku ta subi ariba, ta e echo ku e e e e e e E hudiunan, nan tabata astuto, dus nan tabata tin un konosementu ku nan usa pa maldat. Nan tabata sa ku e rei Agripa tabata riba Félix, nan tabata sa ku Félix, mi por kishi ke bo e su pia, e su pechu ta bini na haltu, anto mi ta gan'é di banda. Dus, pa e motibu ei nan a buska e hòmber, kon yama el, Tefulo, Tertulo, anto Tertulo su, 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 Su trabou tabata ta lanta e ego di Félix na tal altura ku su blep di oro ke tin, pa di tal manera Félix no por konsentrá riba lokual ta wòrdu bisá, sino su mente kuminsá driba bai den e elokuensia di dje, anto asina gana Félix na su banda. Pero, manera Hesus a bisa, e enemigu no por bringa kontra e propio enemigu. Félix tambe tabata konsiente di lokual nan lo bin hasi. Hallo! Kòrda bon ku Félix tabata konsiente di e guera ku tabata tin entre hudiunan i romanonan. Dikon nos por bisa e tabata konsiente? Pasobra si bo wak bon, wak kuantu protekshon a wòrdu provee pa Pablo sali for di den, mi ta kòrda e stat ku tabata, no, mi ta kòrda e stat, sali for di kaminda tabata Antiokia, si mi ta kibuká, sali for di Antiokia bin Herusalèm. Wak e kantidat di protekshon, si mi no ta kibuká, wak kuantu ta e e hòmbernan di kabai, wak kuantu e soldatnan ku nan a pidi kompañá Pablo p'e yega san i salvo. Pasobra tin un konsentimentu di e tumultu, e guera friu òf práktikamente kayente, bibu, ku a tin entre hudiunan ku gentilnan. Den e kas di gentilnan, romanonan. Esei Félix tabata konsiente di dje. Anto mi ta bòlta mi bèk serka Tertalus. Tertalus tabata. Konsiente di esaki, pasobra ripará e akusashonnan ku ta trese dilanti ta pa akusá Pablo ku Pablo, netamente Pablo, ta un di e peligernan pa e reino, pa e imperio di Félix. Pasobra Pablo, e promé akusashon ta ku Pablo ta ta lanta, e ta e ta destorsio den e komunidat, e ta mende por di wèlga e ta. Anto dado bo, si, si, si bo permiti e hòmber di sigui biba, bo reinado lo bira tumultoso. Pasobra te ku awor aki bo ta duna nos un bon servisio, un bon trato, ta e palabranan elokuente ku el a usa. Pero mi ke bo komprondé awe, anto nunka mas lubidá e kos aki. Bo no por usa maldat anto tin viktoria riba e poder di Spiritu Santu. Pasobra ora ku Pablo bisa ku e evangelio tin poder, ta nifiká ku ora e evangelio wòrdu presentá, ni maske kua kos bo a bin kuné ku ta engaño, e poder di bèrdat den evangelio ta asina poderoso ku e ta pasa meimei dje mentira, habri mente di hende pa nan kere i komprondé ku tin un Dios den shelu. Félix, Félix, dado momento ora ku nan a kaba di presentá e e e e e e kon kon Pablo. ta un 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 lantadó di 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 problema, un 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 kon Pablo ta un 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 hòmber ku tin un sekta ku ku ta impe ta pone na peliger e reino, kon Pablo a atentá, esei no engaño, atentá di kibra e e e e esfera di pas den e hud e komunidat hudiu. Dus kon Pablo eigenlijk no mester biba mas. Teniendo kuenta ku ora ku nan a presentá e kos na Félix, Félix a duna espasio pasobra na robo tin mag di papia bai, el a duna espasio pa Pablo papia. Sa ku Félix no a mira nada pa kual akusa Pablo. Awor boso nan sa rumannan, Ora ku Félix a Ora ku Félix a presentá, ora a presentá Félix di Pablo, nan tabata konsiente ku Félix tabata un hòmber korupto. Korupshon ta un kos peligroso. Konsiente di su debilidat di korupshon, nan a trata na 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 kumpr'é. Pero e defensa di Pablo tabata asina poderoso ku nan no logra kumpra Félix. Pero Félix su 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 haragan pa e pa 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 kosnan di manera deshonesto a pensa ku Pablo Skucha bon mi ta bisa bo no tardi, skucha bon. El a pensa ku Pablo ta mesun kos ku e hudiunan. E di, Si mi tene Pablo un par di dia será, e tambe lo ofresé mi sèn p'e sali liber. Ke si Félix di, Oke, si mi no por haña, òf Félix di, No, mi ta tene e hudiunan aki na liña Pa mi pa mi haña nan fabor, pero di otro un banda mi ta buska wak pa un ganashi ka Pablo dje ki banda. Dios feliz bisa kiko? Am no, mi ta serele mi ta pensa bin bek atrobe. Felix, dado mi despues di dos aña ta baha, ta wòrdu trasladá, Festus ta bini, Festus ta yega e nana, pero promé ku Festus yega na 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 Cesarea, e ta pasa Herusalèm atrobe. Konsiente di e guera, e tenshon di guera ku tin, e ta pasa Herusalèm atrobe pa e bolbe kuminsá kumpra serka nan algu. E no tin konosementu di nan. Dus e ta pasa pa e wak rònt, pa e settle en su mes un tiki serka nan. Anto ora e yega, manera e yega konsiente di e debilidat di korupshon ku ta tin den e gentilnan aki, atrobe e supuesto hudiu fielnan ta bolbe buska modo di kumpr'é, pabia ku un tiki mas agresivo, di asta bis'é mes, Laga nan dismand'é, nos ta mat'é meimei kaminda numa. Pero Festos atrobe ta bai n'e banda. Bisa nan, No. Laga ora e bini ayana nos ta husg'é. Boso an bini Cesarea. Anto bayendo Cesarea, Félix awor ta duna e di dos oportunidat pa Pablo por haña chèns di papia. Awor, Félix ta hasi e mesun kos, e ta haña e mesun kos. Pero Festos, den e kas aki, dor di su no konosementu, ta duna espasio pa Agripa bin aserka. Awor, komprondé ku Agripa ta tin un bon konosementu di Tèstamènt Bieu, des di e parti hudaismo. Dus, ora ku Pablo yega dilanti di dje, Pablo awor ta hasi uso di e konosementu ku e tin, anto e ta dirigí su mes den e direkshon ei, pasobra Agripa sí ku konosé, sa, e palabra, e lei. E ta pas'el seka Agripa, pa Agripa komprondé i mira mas kla kiko Dios ta kontra ta bezig kuné. Pero pa motibu atrobe polítiko, Agripa no ta duna Pablo lokual ku e sa ku Pablo meresé. Paso tur dos tabata sa ke no merece prison. Pero pa finnan politico, pa haña ganashi, pa ha keda bon cu pueblo, nan a permiti e debilidad di caracter manifesta nan dilanti cu nan a bolbe serele, posponiendo e tempo atrobe. Pero atrobe, si bo ripara bon, ora cu nan ta pospone biaha aki, nan nan ta laba nan man manera Poncio Pilato. Pasobra mi mi ke pa bo trata na corda cu den e caso aki, Laat mi wak atrobe sigur, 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 sí. Den e kaso aki, Agripa tabata bin di e liniahe, no, kor bini aki, wara ban bek banda. Wara, uno malesa bo, uno malese, uno malese, uno malese. Sí, Agripa ta bini for di e liniahe di su antepasado, for di Herodes, ku kier a masakrá e yunan di Bètlehèm. Dus, Agripa tin un konosementu di e hudaismo, e tin un konosementu di Kristu den kua Pablo ta papia di dje. Anto Agripa awor ta buska modo di skonde su mes atrobe pa fabor polítiko. Dus, p'esei Pablo tin un hanchi smal. Awor, mi ke bo komprendé ku den e hanchi smal ei, e ta prediká un evangelio, anto un evangelio ku ta ku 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 ta ku ta tembla tur kos. Dado momento bo ta haña ku den kapítulo 24 versíkulo 22 Félix ta bisa para e kos aki. Ke si, mi no ke tende Pablo mas, ta basta asina aki. Mi ta disidí despues. Dikon? Pasobra Félix tabata sinti ku e mes tabata Félix tabata komprondé ku lokual ku e tabata papia ta bèrdat. Pero e no por aseptá abiertamente e bèrdat. Pakiko? Pasobra e sa ku lo e lanta un tumulto. Kontra di ken? Kontra e hudiunan. Awor, di otro un banda, Félix ta tin miedu pa si e no lanta e hudiunan, e lanta e siguidónan di Kristu kontra dje. Dus, Félix ta buska un buraku pa e saka su kurpa afó. Ora bo haña di dos ku ta bira Fetus, Fetus ta akusá Pablo di ta loko. E ta bis'é, Pablo, den kapítulo 26, 24, Bo ta loko, bo a studia muchu te bira loko, Pablo. Anto, rumannan sa ku awendia hopi bia bo tende nan ta bisa nos tambe, Bo a studia Beibel bira kèns. Danki pa yama mi kèns. Ta kontentu ku mi ta kèns. Pero bo sa mi ruman, no tin mas bobo ku esun ku ta tende bèrdat, mira bèrdat, eksperensiá bèrdat, anto ninga bèrdat. So nunki bo bida bo por ta liber. Bo ta keda engañá den mentira. Na bo ehèmpel, bo ta kue paki sigaria, bo ta mira riba dje, roken is dodelijk, bo ta habié humé. Bo ta mira famia, bo ta mira ser kerí dal abou kuné, kansa na pulmon, kansa na tòrò, kansa na bolbe. Bo ta habié me. Ken ta bobo? Ami ku ta sigui e bèrdat di Kristu Hesus òf abo ku ta engañá bo mes? Es di, dado momento, ora ku ora ku Félix, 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 ora ku Fetos ta bisa ku Pablo ta loko, ta pasobra e tabata wòrdu konvensí. Pero pa no laga su mes wòrdu konvensí, e ta pusha, e ta grita, e ta hasi algu pa pa kita e kos for riba dje. Ruman, sa ora mi ta studia riba kema kòrda? Riba Ponsio Pilato. Pa e kasá bis'é, Libra bo man for djòmbi. E tabata sa ku Hesus tabata inosente. Por oposishon. Anto bo sa, mi ruman stimá? Den ultimo tempu aki, nos ta e parinan. Nos ta para netamente n'e puntianchi ku nos lo tin e bèrdat di Kristu Hesus. Anto pa motibu di posishon, pa motibu di sèn, pa motibu di material, pa motibu di hende, nos tin ku ninga Kristu su bèrdat. Pa motibu di miedu di muri, nos tin ku ninga Kristu su bèrdat. Pa motibu di miedu di kai pèrdè trabou, nos tin ku bai kontra Kristu su bèrdat. Pasobra nos no a komprondé, nos no a komprondé ku Kristu Hesus su benida ta pronto. Anto esun ku kere den dje ta salbá. Nos no a komprondé. Daniel a komprondé e realidat di keda konektá ku Dios. Ora ku nan a bisa, nan a saka e dekreto di rei di rei Darío ku si esun ku resa na otro Daniel a hinka su rudia tres bia pa dia pasobra e sa den ken e ta kere. Pablo ta pará ku chèns pa sali liber. Pablo no a usa e oportunidat ei pa tira pa tira e bèrdat shushi nan di esnan ku ta akus'é riba kaya. Nò! Pablo a hasi uso dje oportunidat pasobra e tabata kòrda ki ta su mishon. Basá riba su mishon ku e ta tin, el a dirigí su mes pa presentá evangelio pa e por a kapta nan mente. Tres kos e tabata ta. Pablo tabata un hudiu. Dus ora el a yega serka Agripa, Pablo tabata un hudiu. E tabata un fariseo. E tabata komprondé kon hudiu tabata pensa. Dus, pa motibu ku e ta por a e por a eksperenshá e pensamentu pasobra dje nan el a sali, Pablo ta presentá nan pensamentu, anto e ta pone su testimonio propio komo su defensa. Kaminda no tin awa pa lamba, e lokual ku abo a biba ku Dios nun hende no por kit'é fo'i bo. E ta di bo pa semper. Pablo a biba, Pablo a mira e evangelio kambia su bida. P'esei e por a bisa, E evangelio ta e poder di Dios. Pasobra el a transforma mi manera di pensa di hudaismo pa kristianismo. Dus e no ta mara na gentil, e no ta mara na hudiu. Pasobra mi a mira mi predica evangelio i mi a mira gentil kombertí. Mi a mira mi será den un prizòn. Ora ku tera a tembla, ku e hòmber ker a mata su kurpa, ku mi a present'é Kristu Hesus, e hòmber a sentá i wòrdu salbá. Pablo a mira e poder bibu di evangelio. Ta pa e motibu ei, Pablo no ta tin espasio pa por a bai patras for di e bèrdat ku ta partena dje. Pablo a konvensí su mes den su kurason, Kristu i Kristu so. Nos falta ainda pa yega einan, mi ruman. Nos falta ainda pa e. Kiko mas Dios tin ku hasi pa abo òf ami konvensé nos ku e stima nos? Kiko òf kon Dios tin ku laga nos mira su amor berdadero pa nos? Pablo ta será mirando, sabiendo ku ta tin morto. Pablo no ta bèk patras p'e. Pablo no ta tembla p'e, pasobra ta konvensí den ken e ta kere. E ta usa su testimonio, konsiente ku su testimonio por hib'el na morto, e ta us'é pasobra ta bèrdat. Anto na final awo, anto esaki ta ko, esaki ta ko bunito ku maya den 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 e parti aki, esaki ta ko bunito ku maya. Na final dje ko, wak mi metin ku Arion, na final dje ko, Pablo hasi un yamada pa e koe tabata gewoon inkomprendibel pa mi. Na lugá di Pablo tin su mente kon mi ta sali for di e e e e dos por kuatro aki, sali mi bida, Pablo ta pone su bida un banda, Mi ta muri numa, pero e chèns aki mi no ta pèrdè. Abo Agripa, abo Félix, abo Feto, hudiu na rondó, bosan tur ta kombertí awe. E di bosan tur ta, e di ku tur su forsa Pablo a prediká evangelio e mainta ei. Mi tambe mainta. Anto bo ta ripará ku e spiritu di Dios no a bandoná, pasobra por tin e pensamentu di ku Pablo a faya. Rumannan, Dios a bis'ele, Lo bo testifiká pa mi na Roma. Den Pablo su mente, mi tin ku yega Roma, pasobra el a bisa mi, Lo bo testifiká na Roma. Dus, ora ku Pablo ta para einan, ku nan ker a mand'ele bèk atrobe ku di, e di ku, No, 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 no! Manda mi Roma. Manda mi serka Sésar. Anto bo ta mira bin patras atrobe, ora ku e dos emperadornan yega bisa, Si e no a pidi bai Sésar, nos lo libr'é. Anto ami ku bo lo bisa, Amo Pablo, keda ketu no Pablo. No mi ruman, no mi ruman, pa Pablo un kos tabata konta, kumpli ku e palabra di Dios. Pablo su meta ta fihá, rumannan, Mi tin ku yega Roma, pasobra el a bisa mi, Lo bo testifiká pa mi na Roma. Dus hasi lokual bosan ke hasi, ami ta bai Roma. Si mi muri, mi muri, pero mi ta bai Roma. Konvikshon, mi ruman. Konvikshon. Konvikshon ku Pablo tin e e e e e e e konvikshon ku Pablo tin di ku e palabra ta bèrdat. Anto ta pasobra e ta bèrdat, Pablo tabata a habri e espasio pa tur ku a tende den e sala ei por a yega na e bèrdat. E di ku nan, Lo mi ke pa bosnan ta mesun kos ku mi, solamente no ku e kadena ki mará, pero den mesun posishon di konvikshon ku tin un Dios den shelu ku stima nos atraves di Kristu Hesus. Esei tabata Pablo su deseo. Esei Pablo a biba p'e, mi ruman stimá. Pa hende por a konvensé nan mes ku tin un Dios den shelu. Anto bo sa ku Pablo a hasi tres kos. Pablo a kòrda ku tin un propósito den bida aki. Anto su propósito tabata ta. Duna testimonio na otro òf duna su testimonio na otronan pa guia nan na Kristu Hesus. Nos mag lubida e kos nunka, rumannan. Nos tin ku duna, usa nos testimonio pa hende komprondé ku Dios tin poder pa transformá. Anto ku esaki por hiba hende buska Kristu Hesus pa konosé. Anto Pablo pará i nan no a buska su bida pa defendé, sino Kristu pa halsa. E di dos ta bisa ku ora ku nos haña nos den situashonnan un tiki pèrtá na trabou, na skol, den famia, kaminda ku ta trese ora pa nos defendé evangelio, no haña miedu, spanta, mira nan komo oportunidat ku Dios ta presentá nos dilanti, pa medio di kual nos por prediká evangelio. Wak, tin situashonnan ta pasa kaminda nos ta nos pará meimei di hendenan inkrédulo ku no ta kere. Pero medio di bèrgwensa, miedu, nos por hinka u skonde nos mes meimei di nan i no lanta bin dilanti. Warda, basta orashon pidi Dios yudansa. M'a eksperensi'é bes tras bes, rumannan, kaminda nos ta hasi orashon meimei di inkrédulonan, hendenan no ta kere. Anto e kontesta ta, Bosnan Dios mester a mester tin un Dios den shelu, pasobra ku ta imposibel. Pero tin mester di un hòmber, un muher ku ta konvensí ku Dios ta biba i tin poder. Anto ku tur momentu ta un oportunidat pa testifiká pa Kristu Hesus. Anto di tres i último, nos mester por yega na aseptá, na na disidí ku e boluntat di Dios ta e e mehor kos. Kesi, ku lokual Dios proponé pa nos, esei ta e mihó kos ku por pasa ku nos. Es, nos mester por yega un kaminda di por bisa, Señor, bo boluntat sosodé. Wak, ruman, awe mi ku bo ta kinan pará, nos por tende evangelio, nos por kere den evangelio, pasobra un hòmber a bisa, Señor, bo boluntat sosodé. E hòmber yama Kristu Hesus. Anto pa su morto nos por tin bida. Pasobra el a kere den Kristu, el, sorry, el a kere den Dios. El a pone su mes wòrdu krusifiká. Anto su krusifikshon a trese bida pa ami ku bo. Ta ku su sangre el a kumpra ami ku bo pa Dios. Pero mester a kere den Dios. Anto awe ami ku bo ta e mesun kos. Pablo mester a kere den Dios. Anto laga wak kiko awe. E dos aña i piku ku Pablo a sinta den prizòn, sa kuantu karta el a skibi? Sa kuantu hende el a testifiká na dje? Ke si e no, su ministerio no a kaba. Al kontrali, Dios ta hasi mas poderoso. Dios ta hasi un mehor uso di dje den momento, den e kondishon ei. Anto ami ku bo ta para den mesun kaminda awe. Den mesun kaminda, mi ruman stimá. Ku nos mester aseptá den nos bida i nos kurason ku tin un Dios den shelu, anto e Dios e stima nos. Ante Dios ta bisa nos, Cristo Hesus kende a manda muri na cruz, kere den dje. Anto, keriendo den dje, boso lo yega serka mi, ku ta e Tata. Pero p'esei tuma lugá, mi ruman stimá, ta nesesario, ta obligatorio pa ami ku bo dediká tur dia un momentu na e studio dje Palabra di Dios. Pa ami ku bo dediká tur dia un momentu pa habri su Palabra, studi'el i hasi orashon, pa papia ku Dios, pa pidi, Señor, yuda mi. Mi ta konvensí, rumannan, ku Pablo no tabata pará einan den su mes forsa. E tabata pará einan den forsa i e poder di orashon. Pasobra mi ta maginá mi Pablo hasiendo orashon miéntras nan dilanti, den prizòn, tur momentu di nobo, Pablo hasiendo orashon. Su e mes a bisa, Resa sin stòp. Si mi ta maginá mi tabatin orashon dilanti den e situashon ei. Anto e poder di orashon ei, ruman, Pablo a hasi tal ke el a hasi. I ami ku bo awe, mañan, por hasi e mesun kos ku e poder dje Palabra, e poder di orashon. Pero ta nesesario pa ami ku bo kere den Kristu Hesus. Nos mester kere, mi ruman, ku Kristu stima nos, anto ku nos tin ku para pa su bèrdat, pasobra nos ta kere ku e por salba nos. Nos resa. Bon Dios, nos ta gradisí inmensamente un bia mas nos tabatin oportunidat. Danki, Tata, pa atraves di e eksperensia di Pablo aki, di e emperadornan aki, di e pueblo hudiu ku a akus'el, nos por a mira i komprendé atrobe ku bo bèrdat tin poder i ku bo ta bibu i ku bo ta salba. Yuda nos awe komprometé nos mes, buska pa komprometé nos mes, pa kompartí nos testimonio, pero pa tambe kompartí e palabra manera e videonan aki, kompartí nan pa hende por tende, mira i komprondé ku Kristu Hesus ta stima hende, ta pronto pa bini pa salba tur esnan ku depositá nan konfiansa, nan fe i nan bida den Su man. Laga. Ojalá ku nos na promé lugá por hasiel i segundo la promové i yama otronan pa entregá nan bida. Nos ta pidi bo i gradisí bo den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Be blessed.